minu nimi on Martin Kaljuste. Me oleme City Sideri tootmishoones. See on nüüd Tallinnas, Liivalao tööstuspiirkonnas. Ja siin me valmistame siis erinevaid siidreid, vahuveine, alkoholivabu jooke, nüüd ka uue asjana siis kokteile. Kõik sai alguse sellest, kus siis kaks sõpra, kellel mõlemal oli hobi teha kodus, katsetada kodus erinevate jookide valmistamist. Oma, ma arvan, et 5 aastat vahetasime mõtteid ja retsepte ja mingi hetk siis tulime mõttele, et võiks proovida siis äkki asjale ka mingisugune äriline pool anda. Vaatame, kuidas siis inimesed sellele reageerivad. Tol hetkel, kui meil see mõte oli, siis keegi ei olnud teinud sellist tüüpi ettevõtet. Olid juba tekkinud mõned väike pruulikojad, aga siis untest ja barberist ja kõikest muudest sellistest puuviljadest ja köögiviljadest, mis Eestis kasvavad, ei olnud keegi nende käsid jooke veel teinud. Know-how tuligi sealt, et ise siis sai ju 5 aastat siin isegi rohkem sai kodus katsetatud. Ja kuna ma siukene nohiku tüüpi mees olen, siis ma ka kõvasti lugesin, tellisin Amazonist ja muudest kohtadest tellisin raamatuid ja lugesin neid ja käisin ma ka siis Inglismaal koolitusel, siidri valmistamise koolitusel. Üks asjaks nagu valmis sai ole tegelikult kunagi, et lihtsalt mingi hetk otsusin, et nüüd hakkame tegema, oli mingisugune teatud eresekindlus tekkinud ja kukkus hästi välja. Mul alustas oma tootmist siidritest. Järgmisena tulidki alkoholivabad joogid. Ma arvan, et me olimegi nii-öelda väike tootjatest, olimegi selle tootekategooria siis nii-öelda ühed esimesed või kes siis nagu seda lõid. Et kui praegult minna vaatama poodide alkoholivabadesse kategooriatesse, siis on seal see valik on meeletu. Aga ma arvan, et meie need samad šampuse pudelis alkoholivaba joogid olid seal üks esimesi. Meie järgi hakatigi neid kompeerima. Kui tulid alkoholivaba joogid, siis tulid juba puuvilja vauveini joogid. Ja nüüd siis kõige viimane siis laiendus või uus tootekategooria, mis meil on siis valmis kokteelid purkides. Need on hetkel alkoholiga. Aga tulevad ka alkoholivabad. Noh, kõik inimesed ei ole alkoholi, aga samas inimesed tahaksid ennast tunda mingisuguse ürituse puhul pidulikult ja tahaksid selle ilusa šampusepudeli lauale panna. Ja siis nii-öelda meie tooted ongi nagu ideaalselt selliseks puhuks, et täna alkoholi juua ei taha või üldsegi joo, aga samas on kellegi sünnipäev või oli lihtsalt tore suve õhtu, siis paned selle meie joogi laua peale ja sobib väga hästi, et meil on sellised hästi mõnusad värsked maitsed ja sobivad igaks puhuks. Hetkel oleme me tootmislaos. Siin me hoiame siis oma tootmismaterjale, mahlasid, muid tooraineid. Ja ka siia tulevad siis meie esimesed värskelt valminud tooted. Siin on näha siis eile pakendatud joogid. Edasi liiguvad nad siis juba meie partneri logistikalattu ja sealt juba siis edasi klientidele. Ja riulite peal on siis näha erinevad siidrid, erinevad vahuveinid, mis siis vajavad veel aega pudelisse panna. Siin nende sees toimuski siis kääritamine ja hiljem, kui on tooted on meil laost otsas, siis me võtame siit ühe tünni ja viljime pudelisse. Tooraine tuleb meil põhimõtteliselt tuleb Eestist ja tuleb ka tegelikult üle Euroopa. Kõik toorained, mis mangime, on naturaalselt 100%. Me just käisimegi eile tulime näiteks Lätist, Poolast, käisime tutvumas siis kohalike istandustega. Ja veendusime, et isegi kui tegemist on Poolaga, siis ka nemad oskavad nii-öelda ausat asja, et ei ole ainult odav Poola õun või mille sükka asja, vaid ka seal on need nii-öelda vanaemad, kes teevad õiget asja, eks ja need siiks naturaalset asja. Sest noh, Eestis lihtsalt ei ole võib-olla enam selliste koguste jaoks ei ole seda toorainet olemas. Ja siis tuleb ka hakata mujale vaatama, aga valdavalt meil on ikkagi tegemist Eesti toorainega.
siin on veel näha veel pudeleid, mis on näiteks pärit Ukrainast. Sealt me need enam ei saa, aga noh, ütleme nii, et see probleem on meie jaoks on väike võrreldes sellega, mida nemad seal peavad tundma. Osadel jookidel me teeme siis ka tammevaadis laagerdamist. Et siin on sees nüüd siis mustsõstra vein, mida me kasutame ka pikero kokteilide valmistamiseks. Ka tammevaatides me laagerdame ühte oma sellist erisiidrit, mis on siis mille nimi on Voodoo, mis on siis kange, ta on ligi 10 kraadi kange ja ta seisab siis nendes tünnides vähemalt poole aastat. Need tünnid me saime Jamaikast. Seal on ennem sees olnud rum. Mis seal see on, annab selle siidrile hästi mõnuse sükse rumi maitse veel juurdega. Tootmine on meil suhteliselt käsid mahukas. Me oleme veel nii-öelda selles staadiumis, kus me kõik masinad ja seadmed on nii-öelda poolautomaatsed. Aga me oleme ka nüüd siin jõudnud nagu piiri peale, et me enam niimoodi jätkata ei saa. Et nüüd me siis uurimegi juba võimalusi, kuidas siis soetada siis automaatne viljimisliin ja ka muu tootmine teha oluliselt suuremaks. Hetkel me viljime siis rabarberi veini. Roosat rabarberi veini, millele me lisame siis ka väikse mulli. Kõigepealt pudelid pestakse, siis pannakse need sinna villimismasinasse. Villimismasin täidab need ja samal ajal siis pannakse ka korgid peale. Siin osas siis toimub meil toodete pakendamine. Eelneval päeval villitud pudelid pannakse etikett peale, lähevad siis kasti ja siis juba edasi logistikalattu ja siis juba klientidele. Selline näeb meil rabarberi vahuvein välja. Väga tip-top. On nii nagu peab olema. Meil on siin, üldiselt on meil siin tootmises on aktiivselt 3 töötajat. Hetkel Peeter villib ja korgib ja Mauri siis pakendab. Minu töö on siis siin valmistada neid jookete, segada, filtreerida ja vastutada selle eest, et seadmed töötaksid korrektselt. Mu enda lemmik toode on tavaliselt kõige uuem toode, sest see on nagu nii-öelda selle loomise lugu on nagu hästi meeles ja nii-öelda maits on ka veel huvitav, et võib-olla neid tooted, mida juba 5 aastat on toodetud, võib-olla ei ole enam nagu endal nii huvitav. Meil on siis 2 nagu brändi. Üks on siis see mull, millest ma juba rääkisin, ja teine on siis pikero. Mulljoogid on meil sellised natukene traditsioonilisemad joogid. Siidrid, puuvilja vahuveinid ja mulli puhul ka need toorained, mis me kasutame, on siis nagu Eesti omad ja Eestile sellised omased. Kõik on siin enda juures 100% valmistatud, aga pikero puhul me otsustasime, et me võtame natuke nagu piire maha, et me mis mõte parajasti hea tundub, siis me nagu ei raamista ennast kuhugil ära. Meil on näiteks seal kasutatud apelsinimahla, sidrunimahla, Itaaliast tellisime suures koguses limoncello. Seal me nagu endal nagu piire ei pane. On limoncello, italiano, sest kõlab hästi, eks ju. Seal me oleme siis kasutanud õiget limoncellot. Kalabria, Itaalias Kalabria maakonnas. Siis pannud sinna natukene sidrunimahla ja münti. Ja ongi sitten mõnus suvine siduni jook. Samas seeres on meil ka mimosa. Mimosa on siis vahuvein apelsiinimahlaga. Tegime ka selle, panime purki valmis. Me muidugi ei ole kasutanud siis prosekot või kaavat või me oleme kasutanud siis oma seda vahuveini. Siis on kolmas jook on sangrello. Jällegi sellainen sõnade mäng, et tegelikult on siis see meie tõlgendus siis Hispaania joogist nagu sangria, mis on siis punase veini kokteil. Meie siis oleme siis punase veini teinud musta sõstra mahlast, et sellainen Eesti pärane. Ja neljas on siis rubarb spritz, mis ongi siis põhimõtteliselt meie vahuvein, aga lahjem ja kergem. Ja nii kanguselt kui ka maitselt, mida siis nagu lahjem ja suvisel, ilusti purki panna.
kindlasti soovime areneda, et esimene eesmärk on meil kindlasti oma siin tootmisvõimekuse laiendamine. Aga ka siis müügipool kindlasti siis võib-olla ekspordis saada natuke suuremat osakaalu ja ekspordi puhul me kindlasti üritame siis hetkel leida seda oma nissi. Aga kindlasti kõige olulisem on ikkagi siin Eestis, et Eestis edasi toimetada ja ikka mõelda uusi jooke välja ja testida turgu, mis moodsaks muutub, seda proovida teha. Muidugi lähtuvalt siis meie nagu ka väärtushinnangutest, et siis ikkagi pigem selline ehe tooraine. Me oleme hetkel kasvanud laias laastus, kõik aastad oleme kasvanud, iga aasta kahekordselt. Ja siis nagu jah, et tõesti võib-olla oleme siin oma mugavast soonist, võib-olla nagu hetkel ei peagi, aga noh, millalgi tuleb siin nagu piir ette, et see on selge, et ega Eesti on väike. Eestis on küll hästi mõnus ja mugav toimetud, aga piir on suht, lagi on suht madal, nii-öelda ärilises mõttes. Noh, väga.